Dobry. Jeżdżę teraz w tym nowym pociągu, co leci z Tarnowskich Gór na Pyrzowice, dalej na Zawiercie i na Częstochowa, albo na Siewierz. No i zobaczymy, jak to się pojedzie. 12:00 wyjazd, miasteczko śląskie Pyrzowice. Przyjadam się. No coś tu się dzieje w tym kraju. Zobaczymy. I zaraz będę dalej berisztował, jak to jest. Dlatego, że tak leciał tam ten filmik o krakowski, o Krakauer-Straße. Dlatego był taki krótki i szybki, bo trzeba było no szybko lecieć na bana. No i teraz on jedzie ten tu do Częstochowy. To mój Bahnhof. No i zaraz zobaczymy. Pisze kupa pieniędzy Unia Europejska dała. 138 milionów, 140 milionów. No to jest trochę pieniędzy, ale złotych, no na razie. No jadymy. Jak to Marlardowi śpiewała, wsiąść do pociągu byle jakiego, ale to wiedziałem kaj i zobaczymy za ile, tego jeszcze nie wiem. Właściwie od konduktora, czyli u Schaffnera się kupuje się bilet. No ale pociąg czysty, fajny i jadymy. Tu teraz mamy zakład kolejowy, tu chyba naprawiają coś. Jest jakaś kaplicka. O, stary dampmaszyna stoi. Kiedyś tu się łaziło, tutaj to tak właściwie widać dopiero od strony glajzów. No ale jedziemy teraz kierunek miasteczko w każdym razie, albo na Kalyty, w tamta strona. No i tu mamy tak, że się jedzie 10 minut na miasteczko, 18 minut na lotnisko. Siewierz 28 minut. Poręba to jest Dąbrowa Górnicza. Zawiercie. Beczków też, no proszę bardzo. Poraj. To jest godzina jazdy do Poraja w Częstochowie. 10 po, bo ile? Zobaczymy zaraz. No chyba tak. No i teraz my są na tej rozjezdni. Najszersza rozjezdnia w Polsce. Tutaj są te wszystkie pociągi. 124 tory są, czyli glajzy. To jest między Tarnowskimi Górami a miasteczkiem. No jak kiedyś ten wągle rozładowywali, no to się ma rozjezdnia nazywa, nie pamiętam. Verteilwagen, coś takiego po niemiecku będzie. A tu mam bilecik, zapłaciłem 17 zł za tam i powrót. To wychodzi nam 7,5 zł w jedna strona na lotnisko. No to jest dobrze, to nie jest źle. Parking za darmo, wszystko gro. O, pani Schaffnerka też tu była teraz. I jadę dalej. Tu już my są na miasteczku, na osiedlu. Dosłownie moment, to jest naprawdę chwila, moment, autem by się tak szybko nie zajechało. No i tu jakaś za chwilę powinien być ten Bahnhof, nie? No zobaczymy, no ale może to nie jest jakaś prędkość, jakoś absolutnie szybko prędkość, ale czemu nie? Langsam, za jedynym. O, widać miasteczko. I chyba się wtoczymy na Bahnhof. Parkingu to tu nie ma na pewno. O, miasteczko śląskie centrum. Bahnsteig ok, nowy. Pociąg też jest dosyć fajny. Wow. Nawet ławki są. O. I można zleźć. Zobaczymy, czy ktoś wylezie tu na miasteczku. Oj, nawet jest rozkład jazdy. Zdaje się, że nikt tu nie wylazł. No nic, to na razie jedziemy dalej. No fajnie, wszystko nowe. I
Tu są schody takie do zejścia i miasteczko. Teraz my są w Żyglinie. Tu widać, że są dwa glajzy. Jeden jest taki właśnie, no właśnie, żeby się nie zderzyć. I zaraz będziemy przylatywać pod drugą. Kaj się jedzie między Żyglinkiem a Świerklańcem. Co to bardzo właśnie, tutaj jest teraz ten mostek. Brücke, jawohl. No i tak to chciałem jeszcze powiedzieć, że ten pociąg się nazywał S9. To jest taki tutaj, gdzie ekspres albo coś, S, schnell, szybko, nie wiem dokładnie. Bardzo fajnie, czysto, wszędzie czysto, fajnie, można komputer podłączyć, wtyczki są. O, już langsam podjeżdżamy. Bardzo, bardzo fajnie. 19 minut, 18 minut, żeby zajechać na lotnisko. Zaraz zobaczymy, jak jest na lotnisku. Trzeba powiedzieć, że nawet zapieprzy teraz tak już, tak całkiem langsam nie jedziemy. O, tam już widać ta kula. Tak. No i przez te wioski powiem tak, pociąg bardzo cichy, nic nie słychać. Przyjemnie się jedzie, nawet bym powiedział tak, no mniej więcej klasy Regionalbahn w Niemczech. Czy tam we Frankfurcie mieszkam. Nic go nie kołysze, cichutko, jest fajnie, no na razie. I tu się zaczyna, bo właściwie kończy się pas startowy na lotnisku. Tam ta kula, no to jest radar. I tu jedziemy, teraz tam może nawet widzieć samoloty, widać ogony samolotów. No jest to, i tu autobana leci, ta na Częstochowa. No to powiem, że jest dobrze, nieźle to wygląda. Zaraz będziemy wyłazić. Zobaczymy, czy... Ja chyba nie gadają, po której stronie się wysiadło, no ale nic. To jeszcze też wszystko trzeba... Trochę takiej kultury to jak ten. Ale jest fajnie, bardzo fajnie. No i że my są na Flughafen Katowice. O, jakieś tu nawet zbiorniki. Katowice Airport. Fajnie, fajniście. Zobaczymy, jaka ta bana jest. Albo ten Bahnhof. Chyba po drugiej stronie, bo tu gdzieś jest jakiś glajs. No, jest dobrze. Naprawdę ciekawa zaś wycieczka, nie? No, dobrze to wygląda. Bahnhof ma tutaj nawet dwa perony, czyli dwa Bahnsteigi ma, ten cały Bahnhof, a właściwie trzy, bo tak mi się wydaje. Albo trzy glajzy, a ten... No jest to fajne. Tutaj jest napisane test systemu do Częstochowy, Mierzęcice, Siewierz, Poręba, Zawiercie, Myszków, Poraj, Częstochowa, Koleje Śląskie, S9. Kurde, to jakbym był we Frankfurcie. Tam też dziewiątką jeżdża z Hanau do Wiesbaden ten. I bardzo fajnie ten pociąg. Jawohl, jest bardzo fajny pociąg, kurde, muszę go później nagrać. No i co? Teraz trzeba iść na kawę. Trzeba się dowiedzieć, kiedy z powrotem, koło 14. To on chyba z godzina czasu. I lecam na Flughafen. Powiem wam tak, że w tej Polsce nie jest tak źle. A Niemiaszkom, die Deutschen, die sollen auch erfahren, es wurde hier was gebaut. Und es sieht richtig gut aus. Kann man nichts meckern. Alles neu. Naja, neu ist immer gut, aber dass man den Mund hat und dass man überhaupt diese Konzept entwickelt hat. No. Jetzt muss ich noch den Rückfahrt erfahren. No i faktycznie tutaj widać, że on tak co 2 godziny jeździ Tarnowskie Góry, Częstochowa, no i na Zawiercie i ten, nie? Super, także mam 2 godziny czasu teraz, 14:20, Zug zurück nach Tarnowitz. No, trzymaj się. Fajny rozkład czytelnej jazdy, S9, Tarnowskie Góry,
peron pierwszy, platform 1, przez miasteczko 14:20. Wyjeżdżać na Częstochowa, później 16, co 2 godziny mniej więcej. Czyli Rozgóry, Częstochowa. Super, brawo. Wreszcie mi się coś podobało. I dam tam na wyjście. Jedno, co mi się nie podoba już, nie wiem, jaka jest lotnisko. A, teraz. Mały napis. Tu jest wyjście, a tu jest napisane lotnisko. Ja? Ale małymi literkami. Dobra, hopy, strogimi literkami pisać airport.